háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 13 tarík, 6 mac, 2021. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar zoruriya hóbor loiyóre. Hás gorí añárar Ruáingga zatir izzot ar nái. Duniya yiánor mazé añárar Ruáingga zeçé giyé héçe borbadi zati ói giyé goi añára. Baade yó zenin Bangladecór kemor mazé asé, etará WR ham aijjó eri di no fare. Aijja yó héndilla Ruáinggar WY ókkol loiyóre manúic duizon dóri felaiyé Bangladecór hókumote. Iínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar kessú Arkanor mazé soledde hálot hondilla óibo hoódde yiánor uore kessú hotá hoiyúm. Ar kessú añárar murubbi ókkolor information ó onoráre fúnaiyúm. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye fúni saiba aijjar hóboror mazé ki aiccé de híyan. Aijja aññí hóbor no hoité onoráre añára eggúa ekkada barí gorí bidibi deháiyum. Bidibi yián loi hotáre cúru goijjum hísabe onorá age yiánan fúni felo. কক্সবাজারের টেকনাফ উপজেলার সাবরাং ইউনিয়নে rapid action battalion, RAB 15 এর বিশেষ অভিযানে 5 লাখ পিস ইয়াবা সহ দুই মিয়ানমার নাগরিককে আটক করা হয়েছে। র‍্যাব সূত্রে জানা যায়, বৃহস্পতিবার 11 জুন ভোরে গোপন সংবাদের ভিত্তিতে সাবরাং খালের দক্ষিণ পাশে মণ্ডলপাড়া এলাকায় একটি বিশেষ অভিযান পরিচালনা করা হয়। এ সময় সীমান্ত অতিক্রম করে বিপুল পরিমাণ ইয়াবার চালান বাংলাদেশে প্রবেশ করানোর চেষ্টাকালে দুই মাদক কারবারিকে আটক করা হয়। তবে অভিযানের সময় তাদের সহযোগী আরও চার থেকে পাঁচজন পালিয়ে যেতে সক্ষম হয়। আটক ব্যক্তিরা হলেন মিয়ানমারের আরাকান রাজ্যের বাসিন্দা মোহাম্মদ সাজেদ ও এনামুল হাসান। তাদের কাছ থেকে 5 লাখ পিস ইয়াবা ট্যাবলেট উদ্ধার করা হয়েছে। র‍্যাবের প্রাথমিক জিজ্ঞাসাবাদে জানা গেছে, আটক দুই ব্যক্তি একটি আন্তর্জাতিক মাদক পাচার চক্রের সক্রিয় সদস্য। তারা দীর্ঘদিন ধরে মিয়ানমার থেকে ইয়াবা সংগ্রহ করে সীমান্ত পথে বাংলাদেশে পাচার করে আসছিলেন। র‍্যাব 15 জানায়, উদ্ধারকৃত ইয়াবার আনুমানিক বাজার মূল্য কয়েক কোটি টাকা। আটক ব্যক্তিদের বিরুদ্ধে মাদকদ্রব্য নিয়ন্ত্রণ আইনে প্রয়োজনীয় আইনগত ব্যবস্থা গ্রহণের প্রক্রিয়া চলছে। সংশ্লিষ্ট কর্মকর্তারা জানান, সীমান্তবর্তী এলাকায় মাদক চোরাচালান প্রতিরোধে র‍্যাবের গোয়েন্দা নজরদারি ও অভিযান আরও জোরদার করা হয়েছে। দেশের যুব সমাজকে মাদকের ভয়াল থাবা থেকে রক্ষা করতে এ ধরনের অভিযান ভবিষ্যতেও অব্যাহত থাকবে বলে জানিয়েছে বাহিনীটি। মোহাম্মদ নূর, news desk, ITN. Fúni faijjó to, hás gorí onorá to Bangla hotáre cúndor gorí buzó, iín Bangla hotáttu añára Ruáingga hotát dóilla ebbe. Tóile duizon Ruáinggare dóijje dé, aró sair fañszon Ruáingga dái giyé goi, 5 lak pis WY loiyóre dóra háiye dé. Aró iín thiañ hísab goillé kuthi kuthi thiañ. Ruáinggar bizines goré ókkol. Ó bazi ól, Bangladecór kemor mazé tuañgori dehór, dhoóñr dhoóñr goru kuban gorór. Honókiye nizor sínar mazé át diyóre hoói faribá né, foicá ola ókkol? WY thiañ hárami thiañ nógoló buli, hárami thiañ nohór buli, hárami ham nogorór buli. Zetará hárami ham nogorér, iín gorib táki zargói, etará tuañgor ói nofaribó, noóibo. Toi tuáñra kessú kessú maincé Mog bagiré tuañgor gorí dibolla WY r ham goródde. Tuáñra 10% foódde, aró 90% Mog bagi hádde. Mog bagiré zodi ke tuáñra WY áñça noditá, WY aní nodiyóre tuáñra taráre modot nogoittá buli, tará Arkanor mazé thiki táki faittó né ki? Yiánottún buzá zadde añára Ruáingga zatiye modot gorí Mog bagiré añára Ruáinggare zulúm gorá badde. Báiyain, ki hoiyúm ar? Buzáiyeré dé buzái nofarír tuáñráre bazi ókkol. Tuáñra WY r ham nogoillé ki bát kene faró? Bangladecór kemor mazé WY r ham nogorér tará bát nohár né ki bazi ól? Tará cúndor gorí nosoler né ki? Ó tuáñra endilla kiyólla gorá cúru goillá? Mogoré tuañgor gorí dór, Mogoré thiañ hamai dór, añára Ruáingaré zulúm gorábor, tuáñra taráre, tuáñra de eén buzódde bálla. Añára taráre dhabore añára nodile Mog bagi dáiboi, añárattún Arkanor mazé zagói foribó, añára Arkanot zai ki goijjím hán dhoródde bálla bazi ól. Kiyólla bazi ókkol áte nogoríre dañrá diyére koumoré zulúm gorór. Iín beggúnor sólla Bangladecór kemor mazé zenín lidar marhá manúic asé iín. Iín beggún WR ham goróiya. Aró tará mazé mazé hoóde, Ruáingar lidar kólar di tará hoóde, añára hoóde koumolla edún edún thiañ dórmo gorír, edún edún thiañ modot gorír. Tuáñrar baforóttu ané thiañ doór néki éçe, tuáñra thiañ hoçé foóde. Tuáñra ekká añáráre buzái diyó asé, pablik ókkol, bazi ókkol. Éçe lidar ókkolor sófuçar, falla kuñta ókkol táke de uá fisé fisé, ítara añárar loi kontrek gorí, añárar lidar ókkolor hélaf hotá hoilé añáráre kontrek gorí hoóde, hoóde ítara hoóde nizossó thiañ ókkol endilla koumoré modot goré, edún fólana kemp furi giyói de héçe edún modot goijjé. Tará thiañ hín hoçé faiyé de? Tará thiañ hín hontú ainné de? Hín beggún WR thiañ noó néki? Hín koumoré besa thiañ noó néki? Hín Mog bagittú loiyé de thiañ noó néki? Toi tuáñra endilla gorí koumoré zulúm kiyólla gorór bazi ókkol? Kemor mazé ek ek thaimor mazé ek ek dhoilla zulúm. Iín biribi añára nize yó onorar kiyólla tulí dórir héen hoilé, iín tulí dórile añárálla laf óibo de noó. Tobó tulí kiyólla dórir héen hoilé koume yó buzí farók héen hoi. Iín añárálla bonnam. Ruáingga zati kemor mazé refuji asé de, refujir mazé óddon endilla hárami bebsa gorér. Iín decót táite hondilla hóraf accíl hone hoibó? Iín decór mazé táite hondilla niroc koum hone hoibó héen hoi añáráre duniyaiye íñsa goríbo de. Añárar hálot iín dekíle, zennín añára kún gorír, kidnap gorír, maa bóinaindór uore át tulir, zena gorír, aró héndilla yala gór ókkol furai dir, iín zodi ke duniyaiye buzér, duniyaiye dehér héen hoilé hoibó de ki, ó ibá niroc koum de hétolla na Bormar hókumote iínoré zulúm goijjé de. Héen nohoibó? Fottí ekzone hoibó. Tóile báiyain, añáráttu zodi ke ham iínottún basi nofarir héen hoilé, añára decót zai nofaijjúm. Añáráttun pablikóttu bicí dóra ówa foribó yala. Fottí din hoót así, añárar pablikóttu bicí dóra ówa foribó, zetará WR ham goré iínoré baijja mari félo, zetará Mog bagiré hána ókkol áñça der iínoré baijja mari félo, zetará kemor mazé oin dito aiyé iínoré baijja mari félo. Mari féla, mari féla foribó. Aijjó endilla rekód no óiye de Ruáingga zatiye endilla dhahañthi uggúa dóri baijja mari félaiyé. Héndilla aijjó rekód no óiye. Ki óiye de? Dhahañthi gorér, manúic kidnap gorér, kidnap gorí mari félaiyé, rekód thíba asé de. Dhahañthi ókkoloré baijja mari félaiyé, hotá íba aijjó no óiye. Mog bagiré modot goróiya, Mog bagir dalal ókkol baijja mari félaiyé, aijjó íba rekód social media mazé duniyar mazé muúntu no óiye. Tóile añára muúmikká hotá híba fúinto sai, zendilla tuáñrar zulúmor hóbor fúnor, kidnap gorár hóbor fúnor, oin dóra diyé de hóbor fúnor, tuáñra muthé baijja mari félai fólana dolor dhahañthi zon átiyar loi só baijja mari félai hotá yían añárar muúntu fúno. Acá gorír onorá buzí faijjó hotá yíanor babote. Ehón aiyí age aññí kessú no hoité aññí eggúa añárar murubbi sáfor hotá fúnaiyum. Hámic kom fúnat así koumor babote hotá hoóde héndilla murubbi ókkolor abas óri. Aziya yó ekkán fúnai, baade aññí kessú hotá hoiyóre bidiyó fúrai diyum. Onorá agottún añárar murubbi ókkole ki hoódde fúniso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, Rohingya koum, zati báiyain, hókkan de no hoi no farira. Hodún endilla manúic aziya Malaysia mazé aái foóñssi goi. Fatkuwar beng atikká doriya dekílibo. Falmara mazé hoikká zaibo na hoikká zaibo, hot no fa, buijjó né? Fatkuwa accíl de kiní sára, atikká zetó doriya dekíye, ó ma, ettór gán duniyai. Aññí to Fatkuwa buli táikilam duniyai yián. Yáte yián beci dhoóñr duniyai, há? Endilla buzér hodún. Ar hodúne ham koros gorí hók foicá zoma óile, uggúa kuna, uggúa bengottú bóle, uggúa benge bóle, 4 ana foicá bóle bengor théngor tole asé. Benge foicá yián dekíyore babar agiyé de, háñtire bóle lati mare. Zane? 4 ana foicá yián uttí aiyóre, bengottú babar agiyé de, foicár gorom agiyé de, háñtire lati mare. Báiyain, háñtiye ekkána gorí sip dile benge íba táibo né? Tar foicá hoçé zaibo, te hoçé zaibo, hoçé táibo né? Hé, ín no bábe. Benge ín no báber. 4 ana foicá zodi yiánor gorome háñtire lati marer. Yó báiyain, añára Rohingya koumor bútottu hodún manúic Malaysia foóñssi goi de. Hé? Benge ze háñtire lati marer, te yé dase hamor dóri hok foicá óiyer, bengor dóilla háñtire lati marer. Zane? Ibá dase atikká Malaysia táke óiye, oma eçé ken endilla edin gari, eçé ken endilla etto dec, eçé ken edin kuta. Te eggúa aibot fori giyé goi. Eé, gari salaiyum né, eén goijjum né, oón goijjum né, eé? Hok foicá óiye, toóñto goru zaraiyum né, fotót felaiyum né, rastat felaiyum né. Eçé yar kontrol hondilla, eçé yar ain hondilla, eçé yar dase ain kanun hondilla, eçé yar hosara hondilla fela de, eçé yar furari kengori busa de, eçé yar ehón ma randa bara hondilla de, iín kissú no sine de. Buijjó né? Foicá óiye, toóñto goru zaraiyum, kurbain na buli ói. Goru nati fotót felar, górot felar. Há? Inor bacé de asé duniyait, onna bacé zargói. Endilla hodún biya óilla koum aiyóre foóñiccé Malaysiar mazé. Inor zoriya gom monot basi táibar hono surot dahá no zar. Buijjó né báiyain? Ar buzé de ítara kissú hoilé ítarar uore aró gorom dahá. Toi tui añáttu bec zano de na, no buli hoór. Foicár gorom ó. Bengor dóilla sari na foicá théngor tola asé de, yíanor gorome. Onéke de asé ekkán bála icára dile, eçé ar ain kanun endilla no, eçé ar de asé, solasol endilla no, eçé ar de asé kanun mazé, bekkúnor mazé eçé kanun asé, ain kanun asé. Buzái hoilé, tui añáttu bec zano de na. En hoó buli hoór. Buijjó né báiyain? Etolla hoóidde Rohingya koumor to buzá foittó. Eçé ar ain kanun hondilla, eçé ar sáta felar kanun hondilla, eçé ar furari felar kanun hondilla, eçé ar de asé bát hár kanun hondilla, eçé ar solasolor kanun hondilla. Iín buzá foittó, buzíyore sola foittó. Iín no buzánor zoriya, há, ezone ezone mari felar, ezone ezone kotol gorer, ezone ezone suri marer, há, gari alalla foicá gorer, en gorer, báiyain, iín ham óilde ansásti koumor ham. Ansásti koum óile hondin, mura januarottún aró hóraf hotá asé, goru sólottún to bout ahol asé. Ar óde ahol sára hotá januar nái. Iínor borabor eriya. Buijjó né báiyain? Tolla hoitó saiyum de. Uggúa bura buri hoitó de Mogor, Bharot dabai Mog hoitó. Moge bera hamotir sáte maitto de. Etolla koum ibá buzu táito. Moge dormo zat forok gorí de asé. Hátá maiyé de asé, hátá maiyé goindore mare de. Há? Bera hamotir sáte maitto de Moge, etolla Bangal de asé Mogor cékka buzu táito. Bura buri hoitó de húni diri. Yó de asé Bangal só inore main no dile no, mola e dóri dóri mare de yián. Beci bála gorí buli hoór, noóile uzu no óibo. Giyan dile no golibo. Batkuar benga deke duniya deke duwa. Maincóre no gone. Zano báiyain, etolla hoidde, e Rohingya koumore inore maissara hono uzu nai. Maidde diyan bála duk, e maidde diyan bála gorer. Maro, ber fothe gade dóri dóri maro. Gom manúc asé, inore Allah basai felaibo. Zon niki sóiyi ibot soler, inore Allah basai felaibo. Zon niki koumor loi goddarai gorer, no, zen niki asé, há? Ainor ulta gorer, zen niki asé, goddarai gorer. Inore asé, mariyore uzu gorar nan zorurot asé. Zene malari bútore dóri maro na, ar zorurot asé. Aijjó foijjonto TikTok eri no der koumor goddar fuainde, goddar maiyafuainde. Zene? Inore main no dile ham no de tola, Allah ira asé, mola ira to maid diya bad de. E hotá buzo goi bái. Zene? Ziba niki hok, ziba niki ain kanun sole, sóiyi bábe sole, ítara Allah taala basai felaibo. Bura gún bura rastat fori zaiboi, gom gún gom rastat fori zaiboi. Zene báiyain? Atikka fat gorben. Doriya dekíle de kiyóre kiyóre sokul no gore, kiyóre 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 no gore. Hodún fuainde solasol dekí de, hotábatta dekí de, fúni de, riya asé, itte maze bala, hotábatta maze. Ine zara de boddo no gore. Ottú murad tula ami ese ban. Zano bái, insán hoóde endilla no. Eçé Cina asé, Malai asé, India asé. Há? Bekanuni honikka goródde dekkón ekkán duanor mazé manúic zamoni motto lain dóre. Lainor bútore Cina táke, Malai táke, India táke. Ite Cina, itar agottú añí zai, Malai hono endilla zadde asé né? Há? Ite Cina, añí Malai ar dec, añí agottú zai, en zadde asé né? Eçé mainc manta asé, kanun asé, e dec inot. Ezone ezone izzot somman gore, Cina ók, Malai ók, India ók. Ezone ezone izzot somman gore. Ezone ezone asé mainc manta gore. Há? Rohingya koum. Ótun haiwanor dhoilla aiccó de, tuáñra tin asé né? Tuáñra ek zone hok zone zoriya, fura koumor uore musibot ai giyói. Berahmor sáte, berahmotir sáte marer. Zane? Tala hoite mare de, haram no gore, en koum enore no maille uzu no. Enore mari uzu gora, enore hotá no. Enore dase giyan dile giyan no gore, enore dase hotá batta nosiyot gorile nosiyot hari no gore. Zane? Hondilla crime okkol gore de, beri, beri endi bole bera, iba gelo, iba gelo, iba gelo, iba gelo, eh? Ekzone ekzone bole sorkari tere ene mari fele. Eh, ekzone ekzone bole ene suri mare. Aiya sorom, aiya alko. Januar zonom okkol. Ine hamale samale ami gorot de na aiyore. Toba, toba, nauzubillah. Ami gozob aibar alamot, gozob aicce to. Gozob aicce. Basi no fariba. Maribo, beci maribo. Allaye zane. Koum inore mainno dile uzu no de, Allaye zane. Etolla mola dile maze in gola diyore mara bade. Abar buzo goi bái, onora buzi faijjo buli aca gori. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fúni faijjo. Fúnai diri bazi ókkol, murubbi ókkol, onorare fúnai diri ekka endilla murubbi ókkol abas tulli en kuli. Zen niki Bangladec, Malaysiar maze ói, sóiyi, hotá yián sóiyi. Kissú kissú añára Ruáingga zatiye dec yiánore kini loi fán gorí. Nize baze gór bañdí, nize baze ek hotá goittó sa, yián nize añár dec noó de yián tará foórai félaiye. Dhoóñr dhoóñr motor lor, dhoóñr dhoóñr garí lor, taráttu mone hoó de héndilla gorí soler. Tóile itarattú gom laibo né, hodún hórati koum. Hórati koume zodi ke añára tarár muúntu, e decittar muúntu zaiyóre dhoóñr dhoóñr garí loi bet bet goille, dhoóñr dhoóñr motor saikel loi bet bet goille, taráttu gom lager né? Hétolla añáráre háñsorot goródde. Kessú kessú maincór zoriya ar kulahál beggúne duk faidde. Toi social media ókkol faiyé TikTok bole, héçe aiyóre ezzon ezzon galali goré de, eçé ar molai hotár mazé. Ruáinggare Ruáinggaye ezzon ezzon boka boki mari félaiyé, mala dolo gai, folana gorga, dosana gorga, hodin social mediar mazé aiyóre. Toi eçé ar koume e hotá hoilé ana tará dur research gorí no sar. Eçé ar molai hotát gorí hoilé kiya, hámaka tará fúnisa. Toi koum ibá niros. E koum ibáttu mari félaiyum, mariyum hoó de híyan hotá hín tará no udda hoó. Dec inor mazé mari féla maron hoó de yián dhoóñr bezziti. Toi añárar koumottú híyan ezi feri, hítaráttu mone hoó de yián gorí fare, hoi fare. Yiánolla buli hár cúkuriya, onora hotá yiánoré fúinno, kessú hotá hon Arkanor babote hoiyére añí bidi bidi fúrai diyum. Arkanor mazé onoráre yíantu kessú dinor bútore hoóat así, 17wán toónottú 14wán toónoré Mog bagi kobza goijjé buli hoiyé, ar tinnán toón zenin baki asé, íinoré yó becar hom Mog bagi loi félaiyé. Mogor zenin Arkanor bútore añárar Ruáingga asé, íinoré aijjó zulúm no tába, aijjó tará zulúm gorát asé Mog bagi ókkolé. Kintu tará zenin zulúm goillé yó, tará zennúa plan gorér, ibár mazé añárar Ruáingga zati Arkanor mazé zai faribóu de yián kolfonar mazé dó nái. Hétolla aññí fottí din onoráre hoóat así de hotá yián. Hondilla? Tará dec azad goríbar fúañti fúañti tará dhoóñr dhoóñr dec loiré hát goijjá asé, zendilla Cina, Racia, endilla, aró oinno oinno dec ókkol asé, taráre sáñt dedde, taráre ekkán dec banai di félaibóu. Tuáñra añára ki hoói? Nodibóu. Mogoré dec banai nodibóu héen hoói no niya. Diya foribóu duniyaittún. Tará dec ekkán banai nodilé yó, zendilla Israil. Israiloré dec banai diya no foré, dec banai diyé de bec deri noór. Dec banai diya no foré, yián añára kobza goijjí, yián añárar. Mog bagiye zetó dinor mazé Bormar hókumotoré Arkanottú niyalai di faribóu, hédin taráre duniyaittú dec banai diya no foribóu, tará nize baze ókcok goríbou, nize baze hókumot goríbou Arkanor dec yíanor mazé. Hédin fúañti fúañti zenin Arkanor bútore Ruáingga asé, iínoré gulam hísafe mani loi félaibóu. Ar baáror decor gún zai faribá né? Hó, hé, añára héen goillé tuáñra hoibá de ki? Ó, tor zai no fare larái goijjón de, hoto larái ya goró. Mog bagiye loi bade ká larái gorá foré? Larái ya goró na. Ze tará larái goríba, ya goró. Arkanor bútore zennúa larái dhai, larái tonzim asé, e taráre tuáñra sáñt uddá no doódde bazi ókkol, Bangladecór kemottú, duniyar kúlor bútottún, ó bazi ókkol, ze ze decór mazé asó, hé decór mazé tuáñra cántit asó buli hone ki hoi faribá né? Ze ziyót asó yíot ocánti, ziyót asó yíot dukkót. Baade yó tuáñra nizor decót zaibóilla Yián baba sinta añárattú nái. Ó decór dhoóñr dhoóñr decór mazé, Malaysia, Saudi Arab, America, Europe, Thailand, ze decór mazé asó, hé decóttun tuáñra thiañ modot goró. Zetará Dhake asé, tuáñra manúic modot goró. Ó tuáñra Mog bagire dec kobza goittó nodiyó, zodi ke Mog bagiye dec kobza tarár átor mazé aní faijjé de óile, ó Ruáingga zati ókkol, zetará Arkanor bútore Ruáingga asé muthé, iíne tuáñrar baijja fúrai félaibo, tuáñrare iíne zati nodibó. Tuáñra hoibá de, hóde Arkan azad goillé añára Mog bagir loi larái goríyum de. Ebbe añárar zendilla freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army asé, etará de hódiya, hóde añárattú Mogore maitté ki? Hañ, Mogore maitté sóoc hotá no. Kiyólla sóoc hotá no? Ze Arkanor bútore 4 lak Ruáingga, 5 lak Ruáingga asé, Ruáingga iín beggún Mogor ikká ói zaibói. Tuáñrattú zodi ke decóre luwa forer óile age Ruáinggare mara foribó de, yián hoi faro né tuáñra? Añára to yián no sai. Añára age Ruáingga mari felók hoódde 4 lak Ruáinggar zoriya, ze Ruáinggar zoriya añára Ruáinggar nam basi asé duniyar mazé, iínore añára fúrai félaibolla no sai. Tóile tuáñrattú dec luwa forer héen hoilé híyala Mog bagi kobza gorí baade Mog bagittú añárattú harí luwa forer héen hoilé tuáñrattún age Ruáingga mari féla foribó. Kiyá? Ehóno thaimor mazé Arkanor 14 wán thon Mog bagi kobza goijjé de héçe zedún maiyafuain morottún Ruáingga ar Mog, Samma, Hindu zedún asé, iín beggúnore maiyafuain morottún beggúnore training diya baade dekkó né. Morottuain 12 bosóror uore 50 bosóror lamar mazé morottuain fottí ekzonore training der. Mog bagir torfóttun, Mogor. Toi maiyafuaine ó endilla Butidong thonor mazé, Rasidong thonor mazé beci sára training diye óiye, aijjó Mongdu thonottún luwa no za, thiañ diyé aijjó surir. Toi tará beggún de Mog bagi ói zaibói. Kiyólla Mogor training diya fare de hoór né? Zedin tará kobza gorí gorí tará ókcok goríbo, hédin age hátiyar di Ruáinggar fuainnú beggún muúntu dibo. Tuáñrattú Arkanore luwa forer héen hoilé age tarár loi larái gora foribó, age taráre mara foribó. Ruáingga sáf gorí nosto nabud dóngco gorí féla foribó, baade tuáñra decór mazé Mogore mari faribá de. Eén óile tuáñra decór mazé zai faribá de, aró 200 bosór no laibo. Ho bosór? 200 bosór. Aró 200 bosór añárar nosól aró sarigúa fúrai za foribó. Baade nizor decót zaibar nam dóri faribá de. Ruáingga zati ókkol, añárar thaim hom ói giyé goi, thaim ibár mazé añára ziyán goijjum taá gorí féla foribó. Añára Moge kobza gorí baade añára goijjum hoódde yián no faribá, yián no faribá, no faribá. Yián faitté beci muckil, kiyá age Ruáingga mari féla foribó de hénolla. Tuáñrar muúntun, Mogor muúntun, age Ruáingga zeéne hátiyar Mog bagir torfóttun hátiyar dóijje, iín zaibo de yiánolla buli, ehónor thaim añárattú larái goríbar thaim, dec azad goríbar thaim yá aiccé, Ruáingga fura, Ruáingga zati toiyar ói zagói. Acá gorí de aziyar video bittún onoráre kissú hotá buzái faijjí, aziyar video añí eddúrot fúrai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor video biri hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.